í þessu fór. En ég náði hann í síma og hann lofaði að hann myndi koma að syngja aftur en bara þetta eina skipti. Og ég veit ekki Dín. Að sjálfsögðu þetta eru bara má ekki hafa þessi svona fólk sem er búinn að já, þessu fyrirgerðu, gerðu svo vel. Maður velur ekki alltaf þá sem að maður vinnur með. En ég sé að hann farinn, þannig að við getum haldið áfram. Það er kannski ekki tími á eftir, við spilum þetta bara nú.